selleks, et seda tänast EKMA-ga sõita, meil on, noh, üks pool on see kogu see auto ettevalmistus, eks ole, kus mehaanikud insenerid nägid aasta otsa vaevad, terve rida väikseid muudatusi. Ühesõnaga paremaks teha, eks ole, et siin mingit suurt asja ei tehtud, eks ole, aga väga-väga palju väikseid asju kokku andis umbes 2 sekundit tegelikult nagu parema ringe ja vähemalt treenis. Et kahjuks me seda siin realiseerida ei õnnestunud täna hommikul, eks ole, sest et vihma oli sadanud ja rajatingimused olid sellised, aga tegelikult treenis me sõitsime ajal 1.072, mis on oluliselt parem kui see praegust kehtev EKMA-ot. Et peale selle, et mehaanikud seda autot ette valmistasid, sai meil valmis ka siis kogu Pärnu ringraja sõike 3D skaneeritud ja ümber modelleeritud mudel, et saab arvutis ka harjutada ja kodusimulaatoris nagu ette valmistada selleks ise. Ja kogu see sõit, mis on aastatega meelest ära läinud, et see uuesti meelde tuletada. Kuna ilm oli nii külm, siis meil oli mure oli sellega, et me panime natukene rehvi rõhuga puusse, et meil hakkasid, kui rehvid hakkasid tõtma nagu alles viimastel ringidel. Ja kuna mul oli ainult veel 2 minutit sõita, eks ole, siis ma nagu palju surusin, aga siin juba esimeses kurvis tegin sõidu ja siis lasin pidurduse natukene pikale ja siis ma vaatasin, et ei tule nagu asja, tulin maha, et ma panin nagu rõhu selle peale, et nüüd see teise katsega tulla, aga siin ma jällegi sõitsin natukene rajalt välja ja siis auto hüppas natuke kõrgele ja eesikatt oli natukene viltu olla.